Bhí an talm go rairglam dul chu gnáiteo punk press sa Daingean le linn éile na Bealtaine le Heiko far an Ghearmáin stáilm a bhín sa play le chlóna agus le clóphreas Heidelberg mar seo go híbhinn ar fad agus haisbáin sé an sais ibre a bhí ar na bunige agus seo náit míon sais na chló or na éagsúla agus sin cás agus an cás sin a bhína gceist nuair deirmid cás uachtar nó cás íochtar agus bhína sé dom féin agus de cholam ceart agus de Jack Pongánach McGinn chunas mar dhéanann sé sais tosíonn sé leis an líne is foiide bhíorm hain an dáin rinne méid dáin le chló ar chosasán íseal bhí sé agus bhí sé cho pléisiúrthe am a chah istí sa stúdio sa cheardan agus é play chunas mar dhéanann sé an obair ar fad féach na sihíní bhí mar anna hásta agus ní thaispáin sé sais legan amach eile a bhí aige sais galí a thugtar ar an gceann ortha seo bhíonn sé sin na closas is profi galí nó le héad agus bhí sé rá an ceann ortha seo seans go maiann sé seo le press cúla press na Weird Sisters mar a thug Joyce artha gribh Gaeilgean Yates agus ítin ar fadach press anna bheog a church leabhar amach in raibh téimí sais gailecha nó lethbheilecha agus Aline Yas an tú sin heismáin sé doing sais an áit seo náit ar chuir sé rudí le chéile agus bhíonn sais fráma áirithe seo han agus gur fá na litrecha éagsúla agus iad sais ina línte agus beidir léráid nó le héad isteachán agus gin infá a chuirteach sa lór agus sin bhí písí éagsúla miotal an chun a chiintú agus spásarí agus le héad le chiintú ar sé sa lór agus i gceart agus gur an legan amach ar an lehanach ceart agus tatúnán sais ochracha nó ochracha allan nó le héad úsáid chun í do gramúisteach sa síomh díoch ceart agus caiig sais báir le bhéalthe ceartathe go chun é seo dhéanamh gceart agus chusí sé a bhíú seo dom ach bhíos anna bhuiach ar fad mar sin géirí a chud ama a láit agus sin haispáin sé an pièce de résistance an Heidelberg sílim go bhain sé seo béidir leis na caiigedaí ní me cinnte bhui sin gceart agus bhíonn sé rudí agsúla an tí gur eibrig sé gur chuirtú lehannig fápéir isteach ar chlé an sin go raibh chorus éir a gceist freisin agus gur thú sé aon lehanana goháin in éirde ag ná agus an sin gur chas sé isteach agus gur rulálaach timp air gur printálacha agus an sin go gatar sí an taobh eile é caafar sais dúch a chur ar an drum mór thuas le scían imime mar a bhínig Heiko agus an sin caafré a chlána iní gachéin uair úsáid an dúch sin agus bhíon an printáil a gceist bhí sé meastar topic aon lehanana gháinanamh agus tá sé lectrach ar nóí agus bhí sé go háling sais an uim agus cho mecniú leis a bhí sé seo gúmpáid le printáil an léniu tá sé leabh bheith printáil rudí ach bhí anna fashion aige dus na rudí seo agus denan sé seo roinnt rudí deasa alíonanta do lucht other voices agus mar sin uaireanta cuirí nó leabhráin bheoga Tá cúpla leabhar na gom sáile a bháin le punk press nó beidir púca press nó clóphreas an phúca a bhí an rúpa sin mar sin bhí dramana éagsúla sa play leis an inis agam an Heiko a bhí a play leis an tamar fad ach dramana éagsúla agus tá cuid an alín íhan acu in na badí agus tá sé go háling brandúir sin agus bhí na féin agus na buchaí Harpa sásta an clóphreas seo eiscint an món ibre printáil agus a casa agus agus féach tá chuid mór ibre déanamh canapaí agus luamháin agsúla le brú agus le tarings agus ní a bhéon rud á printáil an uair seo agus dágamar faoi Heiko agus bhíonn sé chunas mar a rinneam ré agus siúd é ar deir an dáin a bhí i gom bhíos anna hásta ar fad leis agus is féidir libh é le